Kami madihin pada malam hari ini empat setengah orang. Ini kada mau. Kam halus. Halo, iya sudah. Cek, cek. Sesuai lawan suara lawan awak. Iya. Empat setengah orang. Kenapa empat setengah? Dihitung lu, satu. Dua. Tiga. Empat. Setengah. Iya. Anang ini sudah ke mana-mana ulun bawa, kemarin dipanggil ke Jakarta, baru-baru tadi dipanggil ke Surabaya. Insya Allah saatnya saya nanti, saya yakin akan dipanggil Yang Maha Kuasa. Ini sudah 20 tahun ikut saya, mulai halus sampai halus. Tiga kali sudah ulun buang, babulik tarus. Kaya kucing ha aku. Di A minor. Ilahi. Kalau bakijang. Kalau bakijang jadi Allah. Assalamualaikum, ini awal bermula. Waalaikumsalam, saya beri jawabannya. Assalam, malam ini seni budaya kita saksikan, ini acaranya. Pergelaran ini seni budaya di panggung kehormatan Bahtiar Senderta. Terima kasih dengan kepala Taman Budaya menampilakan Madihin John Tralala, suatu penghormatan bagi kami tentunya. Sebagai tanda gembira, tepuk tangan semua. Muawan. Panggung gembira yang kita saksikan, dihadiri penonton juga para seniman. Sebelum madihin kita teruskan, ulun di sini handak bepantunan. Bila haus tolong minumi, panas banar di padang pasir. Biar halus diriku ini, banyak banar gadis yang naksir. Yang naksir. Malam ini kita saksikan pergelaran seni, berbagai kesenian ditampilkan malam ini. Seperti Anang malam ini oke, bagaikan artis di televisi. Belaki Anang bebinian kada rugi, karena Anang orangnya dua dimensi. Pertama setia dijadikan suami, yang kedua kawa diulah gantungan kunci. Gantungan kunci sebagai wanita, kamu sebagai Sebagai seniman harus hati-hati, jangan salah pandir, kamu jangan salah bunyi. Karena sekarang kamu harus tahu diri, seperti kejadian yang viral di sosial media, juga viral di televisi. Ada seorang wanita yang membaca puisi, mengaitkan suara ajan itu dengan jokondi. Karena tasalah jadi rugi diri. Samantang Anang halus jangan tapi disambati. Karena Anang ini orangnya aksi. Anang ini gagah, coba pian lihati. Orangnya bungas ibaratan pembalap mirip Valentino Rossi. Ibarat pemain bola ini Lionel Messi. Tapi coba pian sadikit lihati, dipandang dari jauh mirip bungkus kuaci. Kuaci. Pada malam ini pergelaran seni dan budaya Banua tentunya diadakan di Taman Budaya. Dengan mengambil ini sebuah tema sangat luar biasa, merangkai seni budaya dalam seni untuk membangun banua. Apalagi hadir malam ini di tengah kita dari Direktorat Kesenian Jakarta, ada Bapak Yusuf, juga Bapak Angga, juga hadir Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, Bapak Yusuf Effendi, beliau ada di muka. Juga hadir Kepala Taman Budaya, Ibu Suharyanti, juga ada di muka. Juga hadir para tokoh seniman, Dewan Kesenian dan tokoh budaya, juga mahasiswa serta masyarakat malam ini juga ada. Karena kita sebagai insan di alam dunia, ujar Bang Syukur tadi, ada empat hal itu kita punya. Pertama ilmu, seni, iman, dan juga agama. Dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi indah, dengan iman hidup kita tidak goyah, dengan agama hidup jadi terarah. Itu memang bujur, nak ai, kada tasalah. Kita hidup seperti ini pepatah. Kalau pedang ini lukai tubuh, masih ada itu harapan sembuh. Tapi kalau lidah itu lukai hati, ke mana obat itu akan dicari? Maka bepandir kita jangan bahapal, nang kaya Anang awak halus tapi terkanal. Pintar menyanyi, rancak umpat festival. Kalau mengaji sebagian Quran, Anang banyak hafal. Tapi kalakuan Anang sadikit nakal. Bawa bakalutuk bisa manggoyang ka kapal. Bawa bacabur semalam dihantup buntal. Untung haja salawar Anang kandal. Jakanya tipis pasti burungnya panggal. Taman Budaya tempat kita mencari ilmu. Ilmu seni yang bagus ada di situ. Tempat kita berlatih, tempat kita berguru. Seperti Anang seniman di zaman now. Disuka gadis, disuka ibu. Salam seni dahulu ulun ucapakan. Kita tampil sebuah kehormatan. Semoga rangkaian acara ini sukses berjalan. Seperti Anang malam ini juga orang seniman. Tapi si Anang tidak putus harapan kalau soal pekerjaan. Anang pernah melamar jadi polisi, inya ditolak karena kehalusan. Pernah melamar jadi tentara, kada cukup ukuran. Melamar jadi satpam, penjahat kada takutan. Handak jadi guru, dihuluti kakanakan. Bujur banar, nak ai, kada tasalah. Nang kaya Anang kawa ditangguh sudah, umpama bekerja di intansi pemerintah pasti banyak masalah. Kada mungkin jadi pejabat tinggi, seumuran jadi pejabat rendah. Jabat rendah. Sebagai seorang seniman harus sabar menahan perasaan. Jon tralala biar perguruan, malam ini terpaksa ulun lawan. Kalau urusan bemadihinan, jon tralala kada kawa dilawan. Biar sidin hebat, tapi ada kekurangan. Lihat parutnya saling ganalan, tahalus pada sapi, teganal pada hadangan. Hadangan. Bapak Ibu seluruh para undangan, seluruh para seniman yang kami banggakan. Dengan adanya pergelaran seni yang kita adakan, tentunya seniman kreativitas sangat kita butuhkan. Maka dari itu, mulai sekarang kita jalin kebersamaan, kita tanamkan rasa kekompakan, berbanyak bersamaan, jauhi perselisihan, agar seni dan budaya di Kalimantan Selatan semakin maju, semakin berkembang, supaya seniman kita semangat. Ayo bertepuk tangan. Tepuk tangan. Madihin kita teruskan malam ini. Sekarang ulun perkenalkan diri. Yuanda Tralala nama ulun sendiri. Kada kalah bungas lawan artis di TV. Tabungan sedikit pada Syahrini. Lamun mencari itu suami, kada sembarangan, ulun harus hati-hati. Pilih yang anum kalau kada kawa melayani. Pilih yang tuha, ulun pulang yang rugi. Karena tuha itu pasti kada bagigi. Bila bawa becium bisa infeksi. Umai anakku ini pina lanji. Tapi nak ai bujur ikam hati-hati mencari laki itu harus seleksi. Ini nak ai pernah sering terjadi. 18 tahun ini umur nang bini, 75 tahun ini umur nang laki. Karena banyak harta, hari Minggu kawin langsunglah resepsi. Malam Seninnya bibinian mati. Lalu diselidiki oleh para polisi, ternyata kana karis batagar itu ampun kai. Ampun kai. Kiranya madihin kita tidak terlalu panjang karena masih banyak lagi seni ini yang ditampilkan, hasil karya dari para seniman. Tentunya para undangan ingin menyaksikan kalau seumpama penampilan kami terdapat kekurangan, sudilah penonton itu memaafkan. Kalau ada kelebihan, tolong dibulikakan. Supaya meriah kita menyaksikan. Ayo sekali lagi yang keras bertepuk tangan. Assalamualaikum warahmatullahi.